Tuzan ah rel dingmi le kan rel cak, kan chim cakmi tampi cu um i, hmansehla hmailam ah cun tampi cu ka rel lo ding i, onnak si mai sehla, mitui chim vek khan kan zum phak bak, kan zum lo pi in khatin in rak nam i, cu cawsit an rak tuah i, minung an tam tuk ruangah lu in a let na tiin kan rak kham thei lo si. Kan kham thei lo i kan mipi le kan ralkap pawl kan zate in Mizoram lamah kan dung tolh i, kan nohsoh kan ti pei cu kan mipi tla an zaang an fak nasa, ruahpi sur lai a si i mi gudawng le mi veranda ti vek ah an it i mi rawl pek cop an ei i khai, nili sung kha cu a har ngaingai a si timi kha tuzan ah kan sim sal duh i kannih hruaitu le khal kan umnak cio ah ziangtin kan tuah ding timi kha kan ruat ringring i zan len kan it thei lo, rawl le ei thei lo in harnak nasa zet kan tuar timi kha a si. Tuah Pathian ṭhatnak in hitin kan rak tlung sal thei i, tlung sal thei sihmansehla kan ṭhana chok, kan CDF Hualngo ram ṭhana chok tla cu an nawk kang ṭheh i umnak ding a um lo i kan kakuai tat pawl retnak ding khal um lo in a pupuite tiang a inn an rak nawk kang ṭheh, zianghman um nawn lo. Khatin tu ahcun temporary in siplun le ziang ziang maw tin kan tuah ṭha sal i, kan tlung sal cu si nain, tuah dingmi tampi kan nei timi kha ka vun sim duh i, tuzan ah hin ziang vekin kan sim ding ti cu ka thei lo nain, hi vek kan tlun i a thlengmi hi ziang ruangah timi hi tampi ruah ding a um i, ground lam i thil thleng cu kakuai lam in a kakuai ne thaw a pehparmi tampi an ra sim leh ding i, keimah i ka sim duhmi cu himi a hramthawknak hi cu hi CC le CB tin kan ṭhen awk i, hinah neingai hi politic kan fehpi tum dan a bang lonak tampi a um ruang i hi vek thil thlengmi a si ti cu a fiang i, cunah kan rel duhmi cu kannih cu hi Spring Revolution i a tumtah bikmi cu Kawlram ah ti Myanmar ah kan ram ah hin federal democracy timi kha kan dinsuah theinak ding i hi Spring Revolution tuah kan si. Cucu kan hlawhtling i kan awngmin tikah kannih Chin ram ah tla self determination kan neih theinak ding le mahte i kan uk awk theinak ding kha kan tumtah i Chin ram thar din kha kan tumtah bikmi cu si. Cuvek i mah le mah kan uk awk thei i self determination i kan um thei a si le cun federal vekin bottom up system in kan feh ding timi kha kan tumtahmi a si. Cunah bottom up system kan timi cu a hlan i U Ne Win i in rak tuahsakmi Ku myone, township pakua khami kha kilhim ding ti lam kha si nawn loin, ziangtin kan thlen awk ding, ziangtin Chin ram thar cu kan din ding, federal system thawi i a mil thei dik bingin ziangtin kan tuah ding timi kha Chinland Council cun a ruatmi le a fehpimi cu si. Cunah cun kannih Hualngo ram kan timi tla hi Hualngo a cibil zawng, a hnam feeling zawng in kan feh lo i Hualngo ram kan ti ringring i a hlan ihsi kan din thok ihsin. Ziangahtile kan pi le pu san ah pi le pu in khua an rak din, khua an rak sat. Anmah hlawm khat tein, tlangtluan pakhat tein an rak um, mah tein an rak uk aw. British rat hlanah siseh, British an rat hnuah khal siseh, Hualngo area tiin pumkhat tein hmunkhat te ah an rak um dahmi a si. Hmansehla, khai Hualngo ram kan ti ah khan Hualngo lawng an um si loin, cidang tla tampi an um, Zahau, Ngawn tivek, Zangiat tivek tampi an um. Hmansehla, khai ram kha Hualngo ram ti rak kawhmi a si i, cutin hmunkhat te ah an rak um i, an rak uk awk dah a si. British hnuah tla, independent ngah hnuah tla, Hualngo circle tiin circle pakhat ah lungrual te rak um dah mi kan si. Hmansehla Kawlram Myanmar politic a thleng a thleng ih Falam District ihsin Tedim Township a ngah, Tedim Township a ngah tikah kannih Hualngo ram khua le ti 20 lai kha Tedim peng ah in laksak. Cutin Tonzang in myo a rak ngah leh ih Tonzang myone ah Hualngo khua le ram cu pali nga lai a tel leh. Cutin kan pi le pu ih in rak sahsakmi Hualngo ram cu township pathum ah ṭhendar in a um si. Tonzang, Tedim, Falam tiah township pathum ah kan um ih, township pathum ah hman hi a tawlam ah kan um ih, myone development zianghman kan ngah ve dah lo. Curuangah tu federal democracy Kawlrampi in a ngah ih, kan Chin ram thar kan din ih, Chin ram ah self determination kan ngah tikah cun kannih tla hi kan pi le pu ih in rak dinsakmi kan khua le ram hi hmunkhatte ah kan um sal ding, Hualngo ram hi hlawmkhatte ah township pathum ih um nawn loin township pakhat ah maw, local government pakhat ah maw kan um ve ding timi kha kan tumtah ih, cumi ruangih ṭawhlan hi theihtawp suah ih rak telmi kan si. Cunah a thupi bik cu Kawlram pumpi federal democracy a ngah a ṭul. Cutin Chinland kan zalen a ṭul. Chinland ah kanmah le mah kan uk awk thei self determination kan ngah a ṭul. Cuih hnuah bottom up system in kan feh ding ih, hlanlai ih amahte ih hlawmkhatte ih rak um ciami pawl kha anmahte ih uk awknak an neih thei dingmi kha federal democracy ih a tumtahmi le Chinland Council ih kan fehpimi si. Curuangah hi thlanglam ti mai sehla, Thlantlang le Hakha peng lamah tla Zotung, Zophei, Lautu, Mara, Senthang tivek tla an um ve. Tidim ah tla Siyin, CDM Siyin an um ve. Anmah Tidim pawl in zianghman an ti lo. Lungrual ten an um. SAC ralkap an do tlang. Thlantlang peng ah tla Zotung, Zophei, Lautu, Senthang, Hakha lamah tla an um. Zohman an ti buai lo. Anmah right kha, anmah in an right kha an claim ve mai cu a si. Ziangah kannih Falam peng ih CNO, CNDF in hiti in ti timi hi ruat ding tampi cu um. Annih cun Falam pengpi lawng kha an ruat ih, a hlan ih U Ne Win ih a rak tuahmi, kanmah ih kan duhdan ih, mipi duhdan ih tuahmi si lo, amah ih uk awknak a rem theinak ding ih myone a tuahmi kha tuni tiang kilhim an tum ih, cucu an politic feh dan le kannih politic CC lam ih feh tum dan a bang awk lo ruangah annih hin kan Falam peng a si, kanmah in kan uk ding, kan uk sal ding ti lawngte kha an ruat tikah khatin buainak tampi kan ton pahnak a si ti kha tuni ah kan sim sal duh ih, kannih cun hi kanmah kan pi le pu ih khua an rak dinmi Hualngo khua le ti Hualngo ram sung ih khua hi kan uk ding. Cucu Hualngo myone suh hrang si loin khai a ram sung ih ummi myone suh hmuahhmuah kha hlanlai vekin hlawmkhat tein township pakhat ah maw, township kan ti pei maw, local government pakhat ih mah le mah uk awk ve theinak ding kha kan tumtah cu a si. Cunah CC ih kan fehpi dan ah tla local government a cak le state government a cak ding, state government a cak le union federal government a cak ding timi kha a si. Ditandara asuya akongma, pine asuya akongmi, pine asuya akongma, nainganro asuya akongmi ti kha kan feh tum dan cu a si. Curuangah kannih Chinland Council cun hi ditandara asuya tete hi criteria kan nei ih san ching san hnung, khami san ching san hnung thaw ih a kaih ngi, a milo, criteria thaw a milo a si ahcun local government pakhat an tuah ve thei si timi kha Chinland Council ih kan feh dan si. Hmansehla tu kan unau CB lam cun Ku myone lawngte kha, Chinpi kha Ku myone vek lawngte ih fehpi an tum ih kan Falam peng ah zohman hriamkai pawl dang, bu dang um kan siang lo ti vek kha tuni tiang ih an policy cu si. Kha kha kannih hmuh dan le kan zoh dan ahcun a federal lo nasa, centralization kha fehpi an tum ringring lai ti vekin an lang ih, curuangah tuiṭum ah tla kan Falam peng cu kanmah lawngin kan uk ding ti thinlung pu in Rih tla in ra lonsak i kanmah in kan uk ding an ti i khai kannih CC feh dan vek i ditandara a sui ah kha annih cun an duh lo ruangah a si. Hinah malte kan bet duh cu ti ram hmasawn kan duh i kan ṭhangso duh a si ahcun himi thleng awknak le thil a thar tete hi kan pom thiam, kan theih thiam a ṭul. Tuah Mizoram tla a hlan ahcun district pathum lawng, pathum hrawng lawng a um. Hmansehla district thar a piang a piang a tuah 11 maw an si zo. Cuvek cun si. Tuah tla Karenni tla myone pasarih hrawng an si. Tu i an charter thar ahcun myone 16 dingin an plan mi a si. Kannih Chinland ram thar kan din tikah ku myone vekin a hlan vekin maw kan feh ringring ding? Myone ditandara sui ah ziang hmuh in ha Chinland ram thar cu kan din ding timi kha kan ruat a cu zo. 25 maw, 30 hrawng maw in Chin ram thar cu kan din lo ding maw a si? Ditandara sui ah mia a thar tete kha kan din a cu zo timi kha tuni ah ka sim duh i cucu ṭhenawknak le kuaidarh thluh awknak lam si loin mah hmun cio i hna ṭha te kan ṭuan thei ahcun cucu kan Chin ram hmasawnnak ding le hi Chin Amyotha Htisauhyi kan tinak hi kan feh dan ding cu a si. A hlan vek i centralization ti vek, Falam peng cu Falam lawng in a uk ding ti vek, kha vek i kan feh tum a si ahcun kan hlawhtling lo ding. Hi ṭawhlan hi hin awngpuai kan khan thei lo ding ti kha ka hmuh dan si. Cuih ruangah tuiṭum i kannih Hualngo ram cu cosit in rak ṭhunak chan bik cu khai CC le CB policy bang awk lonak, annih cun ku myone in feh sal, feh ringring an duh. Falam myone ah sin au lawk in Falam myone uk ding, kan kut hnuai an um thluh ding timi kha an tumtah bikmi si. Curuang i ṭhusit in rak sin an si in ka thei i, curuangah kannih cun khakha kan duh lo i, Chin ram cu ditandara a sui ah myone phuaisi tisauhmi ti kha kan tumtah bikmi a si i, curuangah kannih cun a tuiṭum ah tluknak, tluksiatnak kan tong i, hmansehla kan tumtahmi kan goal kan thlen hlan lo cu tlu hmansehla kan tho sal ding. A thawk in kan ṭan leh ding. Kan tumtahmi kan awngmi hlan tiang cu kan feh vivo ding. Cawl thei kan si lo, bansan thei khal kan si lo. Kan tuah zo, kan nau le an nunnak tampi liam zo. Cawlhsan thei le bansan thei kan si lo. Tu i voikhat kan tluksiat ruangah kan tlu lanta ding ti si lo. Hihi a thawknak thazaang in petu zawn a si. Curuangah tuini ah a hram ihsin kan thawk sal ding, zero ihsin kan thawk sal ding. Cui kan thawh salnak dingah cun bom kan ṭul nasa i, ramsung ramleng hi supporter pawl, CC member pawl, nan theih dan tawk tein in rak bawm cio uh. Tu kan tluksiatnak ah a thar in kan ding sal ding, a hlan hnak i cak sawn in kan feh sal ding timi kha. Tuni, tuzan, tusun tiang i in bawmtu Vaurawng a rak zoh ṭheutu pawl an parah lungawi thu tampi ka lo sim duh. Nanmah i in bawmnak ruangah kanmah harsatnak kan ton tik piangah nanmah in in bawm ṭheu i a hlan i in bawmmi tla kan hngilh dah lo, tuni tiangin kan thinlung ah um ringring timi kha kan sim hmaisa duh. Tusun ah mitui kan sim vekin harnak tampi tong hmansehla kan thin a nau lo. Himi kan ṭhatnak dingin Pathian in kan tlunah ro in relsak i in tawlrelsak timi hi kan zum i, kan unau le pawl tla, anmah tla harnak tampi an tong ve i, annih tla in ṭhatnak lamin an feh theinak dingin thla kan cam ve si. Cutin kannih tla hi ṭawhlai i a cem tiang cu hmai kan nor vivo ding timi kha mitui ka sim vekin hmainor kan tum nasa i, cumi ah kannih tla in ziangtin kan ṭuan so vivo ding timi kha tu ah kanmah kan preparation tampi kan tuah ṭulmi tla um i, tu ah hei online vek ah kan hmu ringring i, anmah le thaw tla, zan hmaisa tla Peter Thang le pawl thaw kan tong aw i, a thusim vek vun zoh ahcun ratsal cun tum nasa ih, khanah kannih tla ziangtin kan rak prepare ding timi kha kan ruat ding tampi a um ve. Curuangah tuni ah kan suah ding, ziangtin kan tuah ding timi kha a ruat a ṭul in ka thei. Tu ah tla Pakokku lam ihsin SAC Chin ram ah a ra dingin an tawlrel rero. Motor tampi an um zo ti vek tla thuthang a um ih, ra ngaingai sehla kanmah CCCB ti vek ih kanmah pumkhat te ih kan um lo a si ahcun hi kan Chin ram hi kan kilhim thei pei maw ti kha ruat ding tampi um. Curuangah hi Chin ram sungah tini zan ah tla hinah kawhhran hruaitu pawl, Mizoram ih kawhhran hruaitu MKHC an ti ih, cumi upa pawl thawn kan tonnak ah tla ziangtin kawhhran pawl in kan lo bawm thei ding tiin sut ih, cunah kan dinhmun a diktak ka vun sim ih, cunah cun di Chinland ram ah hin hriamkai bu 25 kan um ih, 25 sung ihsin group paruk cu CB an um ih, 19 cu CC ah kan um timi ka vun sim ih, kha zatzat group kan rak um kha an rak thei dah lo ih, annih cun an theihmi cu mipi ralkap pawl ti lawng kha an thei ih, mipi ralkap le ralkap an ngei aw lo, anmah le anmah an kap ti lawngte kha an rak thei ih, kha zatzat Chinland sungah hriamkai bu kan um timi kha an rak thei dah lo ih, kan vun sim fiang ih, annih tla in cuti si ahcun thlasampi nan ṭul ih, kawhhran lam ihsin ziangtin hmai kan lak ding timi kha tampi kan tawlrel ih, cutin tuisun ih ka hlawm duhmi pakhat cu hi peace process ih ziangtin nan tuah, Mizoram lei ah CM hmaiah tla letmat nan ṭhu ih Chin National Council kan din ding nan ti ih tuni tiang zianghman process le um fawn lo. Khami te kha ziangtin timi hi mipin lam ih ground ih kan feh ih, siyung ih kan tuah tikah thusuhnak tampi khami kha um ih, tuizan ah khami kha malte kan hlawm bet duh ih, khatin mah le mah CCCB tin kan kuai hnuah khan epawknak le tension tampi um ih, meithal hmehpuahnak le kah awknak tiang a thlen ruangah Mizoram mipi in in buaipi nasa ih, hinah MZP, Central YMA, Zoro ti pawl in in ko khawm ringring ih thu tampi in relpi ih, hmansehla khanah zianghman remawknak ngaingai, peace ngaingai kha kan ngah thei lo. Cutin Central tiangin an rak thei ih, Central ah MEA kan ti, Ministry of External Affairs lam in, hinah Mizoram CM hnenah Chin unau pawl hmunkhat te ih an um theinak dingin rak tawlrepi aw. Bawm duh hmansehla zo ha kan bawm ding, contact duh hmansehla CC maw, CB maw, a zo sawn ha kan contact ding, bawm duh hmansehla ziangtin kan bawm ding ti vek kha a um. Kan dungah tla sivai in kuat hmaisa ih CC hrangah cuzat, CB hrangah cuzat an ti, a contact ding tla kha an buai rero. Fangfai in pek sal, fangfai in pek ta le CC ah cuzat, CB ah cuzat ti vek khan in bawm duh khal a si le India cozah in hinah kanmah pumkhat in kan rak um lo tikah khan contact kha a har ngaingai. Curuangah Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma kha nangin hmai rak la awla Chin unau pawl pumkhat in um theinak dingin nangin rak tawlrelpi aw an ti. Cutin CM cun advocacy group a thup tein a din ih, tirah cun a hnulam ah cun a thup thei nawn lo ih, advocacy group ih hohanak in CCCB voi tam kan tong aw ih, cuih hnuah CM Pu Lalduhoma khan a ziang khal si le, nannih CC cu constitution thawn nan feh ih, kum khat nan feh zo ih, cozah tla nan din zo, asinain CB in an lo bet duh si lo, nan hnenah an ra tel duh si lo, a hran tein nan feh ve si. Ziangtin kan lo kom thei ding? Curuangah nan CC angki kha hlit uhla, CB pawl khal le nan CB angki kha hlit uhla a thok ihsin kan tuah ṭha ding. Cuti lo ahcun remnak ding, remnak ngaingai nan nei thei lo ding, an ti. Cutin kan ruat ih mah unau le unau kan remawknak le kan pumkhat theinak ding a si ahcun CC lam khal in le ziang le khal le constitution hi kan ṭhiat ding ti si cuang lo ih kan CC angki cu kan hlit kei ih cutin remnak kan hawl ding. Pumkhat ih kan om theinak ding le lungrual zet ih kan om theinak ding, Chinram kan dinsuah theinak ding a si phot ahcun kan Chinland Council angki hi kan hlit hrih ding kan ti. Cutin a hming tla a hmin thar in kan tuah ding kan ti. Temporary in Chin National Council tiin kan pe phot ding ih leh hnuah a hnak ih hming ṭha sawn a um asile kan thlak leh men pei cu tiin CNC, Chin National Council din dingin CC le CB cu kan lungkim ta ih cutin Chin National Council kan din theinak dingin, din dingin kan lungkim ih CM Pu Lalduhawm ih hmaiah kusale le khatlam khatlam pathum veve kha hming kan sign ta kha a si. Kan hming sign hnuah cun lawmpinak NUG lam le state hrang dangdang ih hriamkai bu pawl tampi in lungawipinak ca tla in kuat ih khavek khan kan rak fehpi ih, hmansehla tuni tiang khami process kha zianghman ṭuṭet hmuh kan ti pei cu hmai kan nor thei lo a si. Ziangahtile Chin National Council din ding cun amah Chin National Council ih control tu ding a in hngahnak ding basic principle kan ti pei maw, charter maw, constitution maw, khami pakhat khat kan neih a ṭul. Khami um loin pawl pakhat timi kha a din thei lo. Cu Chin National Council a din theinak ding ih charter le emaw constitution emaw, khami draft ngan ding khan palai ka hmin rak pe uh an ti, khatlam khatlam 27 veve. A bang aw in CB lam cu group paruk lawng an si, an mal ding. CC lam cu group 19 kan si, an tam deuh ding ti si loin 50-50 in 27 veve kusale nan rak hril ding. Cun April ni 11 hlanah, ni 11 ah lethmat kan ṭhu ding, kan thok ṭan ding ti kha a si. Cumi lethmat ṭhu ding ahcun ground rule kha kan tuah ṭul lai la. Kan tuah dingmi le tuah lo dingmi khai constitution kan ngan sung ih, draft kan ngan sung ih kan zom ding, kan tih dingmi le tih lo dingmi ground rule kha tuah tengteng a ṭul. Cumi ground rule tla paruk kan tuah ih, kannih CC lam cu meeting kan ko ih kan ready, hmin 27 khal kan pe. Cui April ni 11 ah hming sign ding timi kha a si. Hmanseh CB lam kha kannih khi thanglam Chin tawng lamah, Chin ram lamah, tawngpai ah internet kan nei ṭha lo ih Zoom meeting kan ko thei lo. Ground ah meeting kan tuah ngah a ṭul. Malte in rak hngak hrih uh, an ti ih kan rak hngak ta ih cutin CNC process kha kan feh sunzom thei hrih lo ih CB lam in khai ground rule lethmat an ṭhu thei dingmi kha kan hngak. Cutin khami kan hngah sungah ziang a ra thleng ta ti le cu tu kan dinhmun hi a rak si ta si. Kan hngak ringring ih ziangtikah CB nan ready ding, hi CNC process cu kan feh, kan pehzom thei maw, kan feh sunzom thei pei maw ti kan sut ih in rak hngak hrih uh an ti kan hngah sungah khatin CNO, CNDF lam in Rih kha in rak nam ci, in rak kap ci ih buainak kha tampi a sosang si kan thei thluh ih, cunah mi tu ah Pu Puite ih rel vek khan tu ah advocacy group in ziang tin in ti ti le nanmah le nanmah nan rem phot lo ahcun hi process hi peh sunzom a theih lo. Curuangah tuiṭum kah awknak ih a hohatu bik HPO CDF Hualngo ram le CNS, CNF le CNO, CNDF nanmah pathum khan remawknak, ceasefire maw, peace accord maw, khami pakhat kha lethmat nan ṭhu ta ṭul an ti. Cumi lethmat ṭhu dingmi tla cu advocacy pawl in in draft sak ih, kanmah tla kan tel, CNDF lam tla an tel, CNA tla an tel, khami draft kha rak suak i, cun ah kannih HPO CDF Hualngo ram lam in kan pom thei lo mi ding thil a rak um ruangah CNA thaw ni hnih sung kan rel khawm i, cutin kan pom tlan thei ding mi kha ready si zo. Hmanseh CNF, CNA le CNO, CNDF karlak ah rem awk a ṭul lai. Tu vek ah cun an ṭong ka theih dan ah cun CNDF lam hin lethmat thu hi an tum lo lam vek hi a bang i, khami three party tuiṭum i kah awknak i tel pathum in kan kap aw nawn lo ding, kan rem aw ding ti lethmat kan thu thei a si ahcun khai CNC process kha fehpi leh ding a si. CNC process kan fehpi thei ahcun constitution draft, charter draft maw kan ngan leh ding, anmah CB lam khal in draft cun rak nei ve ding i, kannih Chinland Council lam cun 2023 constitution kan nei cia. Khami kha kan zoh ding i, a thar kan ngan tlang ding timi kha a si. Curuangah tu i a poimawh bikmi cu tu naite a kap awmi pawl group pathum kha rem awknak kan kap aw nawn lo ding ti rem awknak ṭha te kan tuah thei hnu lawngah khai CNC process kha peh sunzom ding a si timi kha tuni ah a rak zohtu le in rak ngaitu pawl hnenah khami kha information kha a lo hlawm duhmi a si. Ziangahtile cu khami kan tuah thei lo a si ahcun annih le annih khal in Chinland Council ah kan ra lut thei lo an ti, a hran te din ven tum. Khai group pahnih um ringring dingmi kha a piai hmuh tampi um le tu hnak i buainak kha kanmah Chinland ram sungah a suak ding si. Mah le mah tu hnak in kap aw ding. Tu ah Matupi lamah buainak a sang sinsin. Brigade 1, Brigade 2. Mara kan thei. Tu ah Mara le Mara an buai rero lai. Kha kha ziangtin Chin ram sung i buainak hi kan cingfel thei ding, kan tifel thei ding. Hlawm khat tein ziangtin kan um thei ding. Chin nation building ziangtin kan tuah thei ding timi kha kan ruat ṭul. Khami hlawm khat te i lungrual te i kanmah Chin mi kan um thei lo a si ahcun a hlan vekin Kawl ralkap in in ra nehsal ding, a hlan vek ah kan cang ding, a hlan hnak khal in kan ra thei ding, an sual ding timi kha kan ruat cio a ṭul i, cuih ruangah tuni ah kanmah le kanmah karlak ah tui kan ton tawhmi kha kan tong zo i, let be bygone be bygone, a liam ciami cu a liam cia rak um men sehla, khami ihsin ziang kan zir ding, pinga ziang ha kan ngah ding, kanmah Chin unau pawl ziangtin kan pumkhat thei ding, kan tihsualmi ihsin, kan rak palhmi ihsin ziangtin kan zir ding timi lam hi tuah ruat sal sehla, khatin in ti maw? Kan lo kap sal ding, kan lo kap sal tengteng ding ti vek lam hi cu zozo khal in ruat nawn hlah sehla timi hi kei ka duhmi a si. Kan dung i kan thil ton vekmi kha cu ka zanmang ah hman ton ka duh nawn lo. Ka thleng nawn lo dingin ziangtin pumkhat in kan um thei ding, Chin ram ziangtin kan din suak thei ding, Kawlram ah Chin ram cu state dang hmuahhmuah i zohchim tlak si thei dingin ziangtin kan tuah ding timi hi kan thinlung ah um sehla ti hi ka duh i, cucu tuizan ah a ngaitu le in rak zohtu pawl in thlacamnak ah siseh, theihtawp in in rak bawm cio. Chin ram Chinmi pawl pumkhat thei kan um theinak dingmi hi a thupi bik tin ka ruat si. Tu kanmah CDF, HPO CDF Hualngo ram tla khavek tong hmai hman sehla kan dungtun lo ding, hmai kan nor sinsin ding, a hlan hnak hi cak sinsin dingin feh kan tum timi kha ka sim duh i, cunah cun bom kan ṭul, tangka siseh, nan sumpai in siseh, thlacamnak in siseh, bom kan ṭul ngaingai si timi kha tuizan ah kan sim bet duhmi cu si i, in bawmtu hmuahhmuah parah lungawi thu ka sim i, Pathian in a let tampi in thluasuah lo pek cio seh timi kha kan sim thei tawk si, ka lungawi.